Well, aniu hanig scafteog in teaghlaigh leg a teaghlaigh óga agus hanig muid leg síos an seo ag an pláinéadlann. Hanig muid isteach agus taillir mór taispeant is an hí staire a lean rudaí ionta practical is féidir leis na páistí bheith a gobar le. Hanig muid seo an cairn, so hanig scafteog in bhí hart for like fiche an omlan, hart for cuaig roicéad ghealach le chéile agus just dé sí aonta teaghlaigh thuairt le chéile. Tá spás táismir galant an seo tá idir gríomhach donna páistí agus donna daoine móra chumhaid agus chuid mhór le foghlaim agus aontaí de spéisiúil ar fad. Lean mar lí aniu an seo, thuimiid stín sa Céim Bheag seo Cairdeán agus rimid roicéad. Budgel bhí an agus bhí pepper agus salad pugin agus rimid siad le chéile. Bhí Cairdeán chu thar fáil doing le roicéad a chur le chéile agus bhí sin fearmhóid an aontaí de simú ar fad. Agus an sin thuimiid taobh muí agus leanfaid siad leisce agus le bhí comhréite. Scéal siad é susnéir agus bhí siad é eitilt. Bhain muid lean soltas, bhain a handan na soltas na páistí agus na daoine fásta chumhaid. Dúirt muid ar fisean faoin spás agus na Americaní dul sin ghealach an chéad ionta simú. Agus bhí seo an seo Capcom Go dúisnééis sin eáil agus bhí sé fearmhóid agus bhí an scan an taismidas le in dhéalaigh agus bhain muid lean soltas. Bhí na réaltaí an bhí sé a chóir béis leis na réaltaí agus le dónal gealaigh eáil. Tá sé cótáhata go bhfuil dé sinna dá daoine tá tógáil cluine le géalaigh teacht ar rudaí tá trí bhean na géalaige. Le fíorne tá fíorbhag an áiteanna a bhfuil rudaí ar fáil trí bhean na géalaige. Tá sé chumhaid agus tá sé róscoil lehéid seo an. Tá sean deirfiil den seomaraine tuige dá fáil agus teagas héine anú an seo. Mar cabhar níl just an seomaraine golóir. Is caiiti teach sin eisna seo agus na pláinéid agus nó spás le ghealach. Tá muid cósáasta go bhfuil an mhaoinú ar fáil leis tuairis mar seo eagraí agus an títa buíochas an áras fóras na géalaige sa mhaoinú chu ar fáil doing. Tá tíanta hé agus tuí mu inráis gan dát ionach do fáistí de gach éis is láonanta hé de chealaigh go cinse. Dé sínta chat an seo agus tá muid ar béis gur bhain muid soltas.